tarehe 13 Mutenyo sita eyalenge Jumamosi Governor Arati najete seitari nyatie kesidia agaeresa abakristo baito banyatie ko n'abantu banyatie ko nga achagete kulima chipara nagura chimashini ochakire kulima chipara se county lakini senyatie ko agaeresa abantu baito nga tara twara plan ende esenye nchanga nje buno mu MCA tinamwa para kulima bona nataka goteba iga lero iga bona tukukwana iga chipara twena nete Jones pigo chase department ya chipara ya Kisii County November 2025 ekero twakoro si budget yeito ye county na nete chipara 14 chase department yeito ya roads na ndo mutinyo kabere umwaka oyo cyarenge tare ine karande batu sabatu ga edit list area na begete chipara cyari kure munyatie ko chipara 14 nkaba chipara unabona munganjere nsome litangana nkaba ipara ya igege Masagara Iranda oroboti epale ye kwenda baka itenya kyogiro ende irana baka roboti rogoro nkaba ipara yari gucakira igege ende nyamorenyo ende kerenge ipara ende safari yari sidie iya kwente twale na makarabati anga chilainye nkamwe para ikorwa lyorucho ali moto momwamu ende gitionko ende lya bineli eturumbo ko robot nkamwa ipara yali korwa lyondiba ende lya morere chipari chigoro chinya ende lya sasati kira gitwanyanse zenyaro situkuya tabanga ni county ko nyirore nkamwe para yali korwa nyatiko market tire lya rugito chipari chito igote chinkoro lya bineli para liwete bate ende lya mokono ipari kwenda liryo bogo nkamwe para yali korulia nyambambo ya nyambambo ende nyamboga ende bakagetare ngumbu nkamwe para yali koru kyogo ende moneke kyogo ali se bridge ende lya ngoko bakachisere pari weta manga ime ine chipara chiri chatakira over maintenance kwa roseti se chinde cyari kizikera cyabere chimbe kalengera nise yatotore ono tiga twena ne chipara chiko on top of this na mwete chipara saba chia takiri chichiko igoro epare yamona mwete ne liere nyamorenyo elie gorwa alibochura society etire bakalia mukoro ande twenda ali nyamorenyo katolike turumboke kamomente pare ndali kuigora ali omotomate eturumboke bakejugo join ali geganga so mugambio na rusityo rwo rukochoki nkamwe para ekorwa lya mochoronge eturumboke ende kanyimbo na ndali lya kerandi aga joint kali join ali lya chuka nkamwe pare koru moneke ego turumboka baka gisarara pare nyibo ende kuigoru nkamwe para nerere getuli moino ende kuruge tuli ese PG etire bakali bonchuru epare nya ende ko connect abantu baito ba sense na abantu baito banyatieko na mwete para ekuru kyangoso ipara nerere manga imekuru yara bawende kyangoso ende bakamoneke Catholic imanga imeweta kabisa na mwete para ende kurulya nyankobi eturumboke ende nyamboga echi chonsi kire chipara 14 nimbwate list yigaga inyare konyeshia bono ekero chitwa mwachi pare echo egento giatakire bono egitakire ngomo director roads turuomo ntobwate sub county engineer oyibonero takire ache chipare echi chiremwe lakini bono moyibute kabana ochira se embeo asabantu baito ako batebinga nje buno mu MCA onyatie ko naba MCA banda abatore na barona bande bataya ngantura mwa list ye chipara bwente kokora ntebe nga governor oso mu MCA mbali kole mapara directly omo governor no mu MCA ndio toko work buna chi patron asama gendera ku county ekaro mu MCA abekire chipara se budget omo governor na era aligereria road department ya abekire bintu bitakirenyo chi machine chirororo chipare chichiremu lakini buna toroche governor Simba atete gwaka siasa ne chipara atete kworo kya bana inchinga nero ko kolegas na ba MCA mbali ko kolegas